Mihem in kihilna pha lah kha hi, ikiheikhelna dinga kona eivengbitna pang ahi. Chule ilunglhah mama jengna a kona ikithah lah kitna te ahi. Chule ibolkhel, ikihetdohna ahi. Chule ihet chamkim joulou, ihet chamkimna a pang hi ahi. Hiche a chu kitilkhouna hi aphat se a ngai jing hi thil phachom hi ahi. Hiche YouTube channel a kitilkhouna ho jong nana ngai jing uvin, naphatchomnau jong mi tampin nahin seiyin kakipah in. Tunia jong kitilkhouna thil khohtah khat, het dinga thil khohtah khat hin sei diu ahi. Mihem hinkho a hin vangsetna, hamsetna, itoh kom tamtah aum jin, boina le hahsatna, seitheilou hel khoma ichunga ahung lhun kom hi aum jin ahi. Hiche teng chule ibola kei hi mi vangse lomlom a peng kahim? Iti ahile tabang vangsetna lomlom hi kachunga hung chu jing ham tin lunglhadai in hinkho imang jiuvin ahi. Tuna kasei nom chu ipi ham ati ahile, vangsetna hamsetna natoh kom teng jongle kinepna nalhaso lou ding ahi. Ajeh chu kinepna nalhaso ahile, hiche nakinepna nalhaso chun lungneona, lungnguina, nang le nang kikhotona, self pity attitude napeh ding, hiche lunggel chun nahinkho alhah chomsah ding ahi. Hijeh chun tuni nikho a hitabang hahsatna gentheina natoh kom tengle, itobanga hinkho namana iti lunggel nanei ding ham ti thua houlimna inei diu ahin. Tunia ihoulimna diu chu navangsetna phatchomna in heidoh in ti thua houlimna inei diu ahi. Navangsetna, nahamsetna chu hamphatna le phatchomna in heidoh in ti thua houlimna inei diu ahi. Hiche hettheina diu chun thumakai dol in thusim khat kaga sei nom in, hiche thusoh tahtah hi ahin, atahbeh a ana soh hi ahi. Chapang kum 12 mi bep khat hin show kibolna lam ho ahin, drama ahin ti chu agave in, aman hiche drama abolnau insunga lut masang chun pam lama chun cycle akikoi in ahi. Ahile aman lungmong tah a hiche show kibol chu avet jou phat in ahung doh ahile cycle chu ana um tapon, ana mang tan ahi. Ahile aman jong a-it mama jeng in hiche cycle chu na a mi genthei ahin akichohdoh ahi, anu le apan achohpeh ahi. Ahile chuchun ama jong alunghang behseh in, alungna behseh in police station khat a chun achen aga report tan. Ka cycle koiham khat in eiguhpeh in, lungset tah in eiholdoh peh un. Kamu ngeingei ahile kakhet lhuh ding ahi ati tan ahi. Ahile hiche a police pa, sap pa chun, hiti chun mohseh hih tan, mi nakhet lhuh dinga, mi toh nakinah dinga ahi jong, mi toh kinah dan nahet angai chu, atipeh in ahi. Ahile hiche chun dai toh kop ma asei hi ahin. Ahile, sir, hitabang mi toh kinah dan chu neihil in, kei jong kakijil ding ahi, atipeh tan. Ahile police sap pa chu boxer khat ahin ahin. Aman chomkhat ahil in, hiche uva chun hiche chapang pa chu ahung lunglut cheh cheh in, boxing chu ahung kijil thou pen ahile, achaina a chun vannoi pumpi a, iti ti da heavyweight na boxer minthang pentah khat ahung hitan. Ama chu koi ham, Muhammad Ali kiti pa hi ahi. Hichea chu boxing thu kisei popo le Muhammad Ali thu kisei ahi. Iti hung hidoh ham, iti ahile boxing ahin jildoh ham ti chu, a cycle amansah jeh chu ahi. A cycle amansah a, kamu popo kakhet ding ahi tile police sap pan, mi toh nakinah ding le kinah jin het angai ti chu, agentheina, avangsetna cycle amansah chu aman aphalam tah a boxing kijilna aman a khonunga boxer minthang pentah hung hita, tuchana athusim hi kisei hita hi ahi. Isei nom u chu ipi ham atile, hamsetna kisahna laitah a chu nahamphatna ding jong um ahi ti hi kahin sei nom hi ahi. Miching masa ho, Marcus Aurelius kiti pan ana sei hi dih kasa lheh jengin, aman ana sei chu ipi ham tile, "The obstacle is the way," ati chu. Na lampi, nanga panga chu alampi ahi ti chu. Nasutanga panga chu, hichu alampi ahi ti chu. Eihon ihinkhoa i obstacle, einanga pang, eidoudal a pang, ahilouva eisuboi a pang, hiche ho jeh a chu kilolhing jou lou ding ham iti ahile Marcus Aurelius kiti chun, nangma dinga na obstacle, na lampi nanga panga nagel chu hin, chu lampi ahi ati chu. Adeh adeh chu, mi genthei tamtah hin agenthei nau chu atompi uva, mi hausa hung hi ahi chu. Genthei top khong ana to nau chu, ahung hausat nau khat. Teng le abana chu, lekha simna a jong lekha hethei behseh lou ho chun kihabolna anei uva, khonunga lolhinna len chu tah cheh muna a ahin nei u ahi. Hiche jeh a chu, hamsetna a nangin nagel, vangsetna a nagel chu phatchomna a kakiheidoh ding ahi ti lungput nei a hinkho naman ngai ahi. Bible mun khat gasim u hitin, abana ihoulimna uva ipansatna diuvin, Genesis bung 50, chang 20 na ahin tin hin kasei. Nangho ngaito a chu keidouna a thil gilou soh dinga nagel u ana hin, Pathen in thil phalamin aheidoh tan, tunia ahin thei bang hin mi tamtah hinsona dingin eisem jo tai. Pathen in thuteng tah isimdoh phatthei boh peh u hen lang. Hiche laiya isim u Bible chang hi, nanghon keima gentheina dinga thilse nabol u chu Pathen in aphalang pen eiheidoh peh in, midang kihinsona dingin ahung pang tai ati chu. Hiche koi sei ham tile Joseph in asopi ho koma asei hi ahi. Joseph chu amahon that ding leuva ana got uva, achaichaina lungset jep ho chun chidang namdang ho koma ajoh doh chu. Ahile akijoh mangna muna Egypt gama chu aman lunglha louva, agenthei ahahsatna avangsetna chu phatchomna a ahin kiheidoh a, Egypt gama Prime Minister dinmuna hung pang ahi chu. Ahile khonunga amahon Joseph ahi ti chu ahin hetdoh phat uva chu. Chule adehset a chulai isimna uva chu, ahin hetdoh jou uva apa thi jou nunga chu, apa jong agavui hita chu. Chu ahi asopi ho hi kicha ngam uva hita. Tun hepa lah achitan, isopi pau Joseph ibol genthei nau hi ichung uva phu ahin lah ding hi ahi, eisuh genthei diu ahi, ipa jal a eingailut u ahi bouvin, ati uva, alung u linglau ngam hita. Chulai tah a chu Joseph hin, phatechan ngai uvin, ati a mitlhi puma asei hi nalai chu. Nanghon kei gentheina dinga thil nagon u, thilse dinga nagon u chu Pathen in aphalam tah ahin heidoh ahitai. Olmo uvin, mi genthei ho le nangho tah kasopi ho kihinsona dinga hi, hiche gentheina lampi chu Pathen in hamphatna ahin heidoh a, keima jeng hampha hilou a, nangho tah kasopi ho hamphatna dinga jong Pathen in ahin manchah ahitai, tia Joseph in asei hi ahi. Tuna isei nom u chu ipi ham, adih e thilsoh ho chu eima ho khut a um hilou pi chu. Ahilouva ahile, eiman ito ho chu ideidei kito lou pi chu. Ikhut a um hilou pi chu. Thil hung soh kit ding ho jong hi ikhut a um hilou pi chu. Miching masa hon ana sei, Stoicism a miching masa hon ana sei chu ipi ham tile, thilsoh ding ho chu nang khut a um ahipon. Min ipi asei ding ham jong chu nang khut a um ahipon. Na deidei min asei thei lou ding ahi. Ahilou thil hung soh ding jong chu nang deidei a soh thei ahipon. Amavang iti na donbut ding ham. Thilsoh chu ina lo ding ham, hiche chu nangin nang khut a um ahi ti chu. Hijeh chun tunia isei nom u chu na hinkho a adih a genthei hahsatna tamtah soh thei hi ahi. Ahinlah alona ji um talou hi ahi. Na penna jong chu na gentheina, na insung chu nangin na khel thei talou chu. Na hung penna chu akichai hita chu. History akichai sa hita chu. Ahinla tutah a nangman na history na sut jing lai a chu ahung lhung ding chu na khel thei hi ahi. Na gentheina thusim jong chu na khel thei hi ahi. Na lhilun na kana thusim jong chu Pathen in na kithopi a na khel thei hi ahi. Chujeh a chu tunia hi isei chu ipi ham itile, na vangsetna a na kingaito, hamsetna a na kingaito na chu nangin alah ji na hetna ahile, adonbut ji na hetna ahile, hiche chu na hamphatna a hung pang ding, na phatchomna a hung pang ding ahi ti hi isei hi ahi. Tuna banchan na vangsetna, na hamsetna chu itile hamphatna ahilouleh phatchomna a na kiheidoh thei ding ham ti abancha a hin sei diu ahi, ahin point li tobang a hin sei diu ahin, phatechan ana ngai uvin lang. Amasapen tah, na vangsetna, na dinmun thilsoh ho chu na hinkho a, hitobang thilsoh ho chu na pom angai chu. Dei le chun, dei hih le chun asoh ahi ta jeh a chu, atahtah a soh ahi ta a, hiche chu thilsoh sa chu nangin na thaimang thei hita lou chu. Chuchu ahi jeh a chu hiche thil sohsa na taimang thei ahi tah leh chu, na accept angai chu, na kipom angai chu. Ibola soh ham, ibola kei hiti vangset lom lom kahim, nati ding hitalou. Hiche thil soh hi i kalo a pha ham, ti chu nagel angai ta. Tekahnan mitcho a peng a, khomu louva peng, ahilouleh ana ngong, ahilouleh apao thei lou ho khun, ibola kei tabanga pao thei louva ka um ham, ti henlang gel gel jing henlang hile imacha boldoh lou ding. Amavang amaho chun amitcho nau chu, o, amitcho a peng a chu kahitai, ahilouleh ana ngong a peng a chu kahitai, apao thei louva peng a chu kahitai, kana ngonna, kamitchona, kapao thei louna hi gel gel in katin, ahilouleh handicap kahina, kakhut le keng thahat lou, kacham o, kakeng bai hi, kakhut ngoi hi, gel gel leng, kahinkho a kalah chom jo de, tia alungthim u chu amanchah u chu. Kamitcho jongle kalungthim acho poi. Kakeng bai jongle kalungthim abai poi, atiuva alungthim amanchah uva mitcho ho jong lolhing tahtah, Indian Foreign Service cheng um ahi chu. Achuteng le, achat thei lou ho jong thusei minthang tahtah, business minthang tahtah um ahi chu. Hitabang chu khoja thei lou ho jong, akhoja thei lou chu ajachat pi lou chu. Akhoja thei lou nau, mi toh abah lou nau tahsa dol a, hiche chu amahon hamphatna akiheidoh uva, athahat nauva chu focus abol uva, athalhom nau chu lunglhahna aman lou ahi. Chuche a chu nangin jong, dih a chu, na hamsetna tamtah jong um maithei chu. Pendol a jong mi chan na phah jou louna um maithei chu. Lekha lama jong mi chan na phah louna um maithei chu. Ahivanga leiset chunga mi lolhing ho hi lekha them kahi soh kei lou pi chu. Tengle tahsa pendol a mi hoi, mi thahat ho kahi behseh lou chu. Chuche a chu na hamsetna chu nangin aphalam tah na kiheidoh na dinga chu, na hinkho a, na hina, tiu hite. Tengle na hinkho a thilsoh ho chu accept na bol ngai, na kipom ding. Hiche chunga chu i kalo ding ham? Hitabang mi hin peng jongleng, hitabang dinmun a hin peng jongleng, hitabang insung hi jongleng, hiche ka insung gentheina i kalo a pha ham? I lo leng, tu dinmun sanga pha jo ding ham ti chu nangin na gel a, na dinmun a, na dinmun le na hinkho a thilsoh chu lunglhah daina amang lou a, na kipom angai chu. I lo ding ham ti joh na boipi ding. Ibola hitabang thu a ham, lungneona ana nei lou ding, ti amasapen tah asei. Chule abana isei nom u chu, phatechan ngai uvin, na hinpi thei u hi ahi, na lolhinpi thei u hi ahi. Hiche a nina isei nom u chu ipi ham itile, hiche ka vangsetna a hi ipi ka kihildoh thei ding um am, ipi ka kijildoh thei ding um am ti chu na het angai chu. Ati bukim lou hon jong, khoja thei lou hon jong, ka vangsetna a hi ipi ka bol thei um am? Kho ka ja thei lou vangin ka lungthim alim e. Ahilouleh ka mit acho vangin ka lungthim acho poi. Hiche chu amahon alhahsamna laitah u chu thil danga thahatna a amanchah e. Tekahnan, na losapna chu kihabol joh chehna a na man thei chu. Hiche ka losap mana hi keiman ka toh hi ka ngah ding ahipoi. Atila na tup chu nemcha ana hi chu. Na hung losap phat na chu, na tup chu sang jo cheh a, na kihabolna jong sang jo cheh a, amasa a na bol sanga chu lolhin jo chu. Mi tamtah hi ivet na hile, alosap nau chu kijilna anei uva. Ijematin amasanga chun ana lolhing taleu, nemcha settle kibol diu chu. Alolhin nau neocha chu alunglhaipi uva, ahinkho uva, hiche a chu umden diu ta chu. Thil khat abol u chu alosap tah diu va chu, o, chi bep seh hi kabol ding poi ti achung lam chu a em uva. Chi alen chu che lolhinna dinga chu kihabolna aman chu. Ding la abana chu min reject na bolna chu lampi phajo na muna dinga redirection ana kila ding chu. Mi tamtah hi min reject abol a, min adeilou tengle amaho le amaho jong kideimo ma chu. Pathen loupina ding sei katin, kei vang chu koiham khat in deimona khat nei ne, o, bazar a price tamtah ho khu sum neilou hon acho jou, acho lou mong ahi. Hitabang a chu na value chu min afford abol jou lou jeh a chu na reject u ahi ti ana kila ding hi chu. Ka mitmo jeh a. Ei reject u ahi tia na kingaito ding hilou chu. Hidia chu khantou ding got ding chu, machal ding got ding hi chu. Kiletsah ding tina hilou chu. Amavang min reject na bol mana, min na deimo mana, nang na kideimo jing lou ding hi ahi. Min na deimo na chu lampi phajo na muna dinga redirection hi ahin, lampi dang komu a pang ahi ahin. Ti hi na kihet ngai ahi. Tengle na hinkho a genthei hahsatna hung lhung chu thohhatna a na man thei chu. Na hinkho a na kipatepna ho, na genthei na hahsatna hardship na to ho chun thohhatna na nei a, thoh molso jouna na hin nei ding chu. Ka seinom chu tulai a chate tamtah hinkho a alosapna nom asah val jiu chu. Khel thoh ji jong hetalou chu. Kiha bol ji jong hetalou chu. Mi nomsa cha tamtah a fail na hi ipi ham, gentheina ahet lou jiu chu. Chijeh chun ka genthei behseh din gentheina hin ei losapsah ding hitam tin gel hih tan. Na gentheina hahsatna, na ki-engbolna chu na lolhinna a hung pang ding chu. Hitia hi ka sei chu. Kokhu a kona na loupina a na hung chuh ding chu. Chuchu ipi jeh a ka sei ham, Joseph chu kokhu a alelut uva. Chua kona chu kiloidoh kitna Egypt gam a platform phatah ahin nei a, Prime Minister dinmun a hung pang a, gilkel dangchah tamtah in oivana le kidodoh, kiledoh kitna man chu. Min na paimangna dustbin chu rise up na hina ding, na hung thothalna ding chu. Na hung dindohna ding chu. Chua chu na gentheina, min ija na sel u le, min na musitna chu, ajo teng na loupina ding chu. Chua chu i seinom u anina a chu, mi vangse a na kingaitona, na hamsetna thilsoh a na gel ho chu, na hinkho a na boina le na gentheina, na hahsatna thilsoh ho chu kihilna a na nei ding hi ahi. Khonunga na lamjotna a na kalsonna a lolhin joh chehna dinga na man ding ahi ti hi ahi. Chule athumna a i seinom u chu ipi ham ati ahile, na vangsetna ahiloule na hamsetna a chu itobang hamphatna, vangphatna um ham ti chu na kigel ngai ahi. Hiti hin mi ka tilkhou jin ahi. Na boina le na hahsatna khokhel lama chu vangphatna, hamphatna na mu ding hi a. Na boina le na hahsatna a chu hamphatna na mu ding chu, vangphatna na mu ding chu. Nangin na masanga na hahsatna bang banga kidal chu phatecha Pathen na tahsan a, athah beh a na boina na hahsatna na vet phat kit le bang banga na mu chu kotna na hin mudoh ding chu. Na lutna a hung pang ding chu. Hiche ipi sei ham tile, na hahsatna le na gentheina na kigelna laitah chu na lolhinna dinga lampi a hung pang ding chu. Na pui a hung pang ding hi chu. Na lutna a hung pang ding hi ahi ti i seinom hi ahi. Chujeh a chu na hinkho a vangse na kisahna ham. Atekah nan tui guha tah jeh chu tui ahung len ta. Hiche a chu nga a nga a tui chu kichupsah ding tina hilou pi chu. Assam gam a um kahi a, kei tuiletna gam hi ka ga visit ji chu. Adehset a Brahmaputra panga cheng ho khu. A in ho jong khu sang tah tah asah u chu. Feet 9, feet 10 cheng hi chu. Anoi lam chu nop tah vah le thei chu. Ahile in jahna chu ka vetna ahile kong anei chi u tabang hi chu. Ajeh chu tui ahung let teng le amahon kong a kitol uva. Ahile amahon asei chu Father Singh chun tui alet teng le mi pam lam a um e, ei lungdon peh un, kah lah le lungdon lungkham a um kom chu aum ji e. Ahivang tui ahung let teng le ka kong cheh uva ka kitol uvin ahi a, ahile bazar kai jong ahile lama tui alet teng le ale nop jo e ti u chu. Chea chu tui let toh hin khom ji chu ahe nu ta chu. Teng le hiche gam a chu Brahmaputra panga khu an chel u heng apha na pha heng chu. Ahoi dan khu ajeh chu nel di gam ahi jeh chu. Amaho chun kum seh le tui alen in tia kilhavan kah lou chu. Tui aletna ahile in sah sang dom ding ahi jeng a, tia feet 9, feet 10 cheng a, asah sang uva, achung khan a cheng uva chu. Ateng le tui alet teng le kong a kitol ding tia kong a kisem chu. Tui sang a letna le, tui aletna gu aha chu, tui aletna ahile kong kisem in lang kitol tang, kichup khom sa hi tang. Ahilou le in chu sah sang le hi jeng chu. Chujeh a chu, Na vangsetna, na hamsetna a chu hamphatna iti mu thei ham? Hiche chu iti man thei ham? Ti chu na gel ngai ahi, ahin. Na vangsetna chu hamphatna a, vangphatna a, lolhinna a na kiheidoh got ding ahi ti hi athum channa asei ahi. Tengle ali channa a phatechan hiche jong hi kimelchih uvin lang thil khoh tah hi ahi. Na vangsetna le na hamsetna chu na mo lungnguipi ding hilou chu. Thil khat na bol ngai ahi chu. Step na la angai chu. Na dinmun chu na mo kapi jeng ding hilou chu. Na mo lungnguipi jeng ding hilou chu. Hiche a Bible a kamudoh thil khat hi. Bible a New Testament a lekhasun tampen koi ham? Bu 12, bu 13 lang hel a sut hi chu. Koi ham? Paul hi chu. Paul hi min kipana thupha asei pung lai a chu avoh kom um chu, aden khao hol a aden kom um chu. Ahile, sei angailou hel jeh a chu lona jeh umlou jeh a chu songkul a akhum le. Songkul a akhum nau chu aman lekha sutna, aman a lekha athot hita chu. Houbung ho lekha athot a. Lekha thot tamtah tuna Pathen lekhabu tenga eihon kihilna inei u chu. Mi bang khat chu hihen lang hile, kalungset lot lot nauva nangho kipana thupha kiseipeh a khat beh in jong neihung vil pouve ti akilhavan kha di chu. Ahivanga aman midang ho joh chu atilkhou hi chu. Songkul a kona chu kipah thanom jing un, tikit le ving in kipah thanom jing un. Ajeh chu kipah thanop chu Pathen lunglam ahi ati hi chu. Ahile songkul a koi uva jong chu tao uva Pathen avahchoi le cha chu inling nasatah hung um ahi chu. Pathen vahchoi jeh a inling aum e ti hi Bible a kisun ahi chu. Pathen chu achoi at hi chu. Adinmun chu ivet a le Pathen choi atna chi hilou chu. Adinmun chu ivet a ahile mi tilkhou va lekha athot sutna chi hilou pi chu. Ka jeng tuna mun hi chu. Min jong asuhgenthei kit nalai ding chu seingailou pa ati uva. Ahivanga hiche muna chu aman taona aman a Pathen avahchoi a, tengle lekha thot asut a, tunia eihon Pathen lekhabu theng tia imanchah uva, Paul lekha thot ho chu kitilkhouna imanchah ahi. Ahi. Chujeh a chu nagentheina mun jenga jong chu thil khat nabol ngai chu. Hallelujah. Hahsa nasahna mun a vangse nakisahna mun jenga jong chu kipah tah a um jeh nakithep chu angai chu. Ajeh chu jan muthim um jongle nisa so anan jou lou chu. Hallelujah. Nahinkhoa chu jan muthim pet um di chu. Amavang jan muthim um jongle kho hung vah ding ahi ti kinepna nei puma hinkho naman angai chu. Tulaitah nadinmun, na insunga nadinmun, nangma mimal a nadinmun, ahiloule nam thudol a idinmun ivet a ahile, hiche ahin eichup den tante. Hiche hin ka dream jong, ka thiltup jong shatter eibol intin, thechin um tantin, ka dream jong fulfill jou louvin um tante. Ahilouleh katup jong molso jou louvin um tante tia lunglhadai a na um am? Lunglhadai hih in, Paul bangin, gentheina a, jail tobanga na um nalai tah chu kigotna in mangin. Pathen in eihil thuguh khat kasei ding chu. Genthei ikisahna laitah, idammo iveiset pettah jong hi kigotna phatah hi nom chu. Kala la le kei jong hi dammo veise a kakal nat jeh a kaum kom um chu. Phat khat khat le hapta khat cheng chat theilou a kaum kom um chu. Ahile chuteng chule Pathen koma kitao a, Pathen itahsanna chu kisupung ahi chu. Hallelujah. Na natna laitah chu Pathen natahsanna suhpungna ahung pang ding chu. Na natna laitah chu nadam tenga, na natohna dinga, nakigotna phapen a hung pang ding hi chu. Igenthei hahsatna mun jenga jong hi kipah tah a um a itoh thei chan toh ding ahi ti ihet themna diuvin thusim khat iga seinom uvin, hiche hi atahtah a mi khat thilto ana hin. Gollhang chapang cha khat hi Pathen thua lunglut mi tah ahi jeh hin ahoubung avahsin thei tau ahi. Ahile ama gollhang hoilai tah hin cancer natna ahung vei tan. Ahile hospital a chun admit abol uvin, asam ho jong hi ahung pul pan tan ahi. Ahile chua chun ama chu lunglhadai ding ham tia ahoubung mi ho chun amitlhi lunga hinkho man ding ham tia agel u ahin. Amavang Ahoubung mite agavil a che ho chu atilkhouvin, Pathen in hiche lai hospital hi ama lenggam na katoh dinga, ama thu kaseina dinga pulpit tobanga eisempeh ahitai. Hiche laiya admit dinga cancer natna kavei jeh a, eiki admit a kona Pakai, hiche lai hospital hi nangman nalenggam na katohna ding pulpit in neisemdoh peh in kati ahi. Ahung jouse nurse ahin, doctor ahin, mijenle ho ahin, sweeper ho san ahin, Jesu Christa mi lungsetna khotona kipana thupha kaseipeh in, Pathen lungsetna jal in tuhin nurse khat hin Jesu Christa huhhingpa le lengpa din kisan tai. Aban jong hi katoh jom jing jing ahi, tin midang ho joh chu atilkhouvin, khonung in ama jong damna ahin nei in, a cancer nasatah in ama tah in jong Pathen tahsan pun fight abol in ahung damdoh tan, ahoubung uva chun youth pastor in ahung pang tan ahi. Ama chun agentheina, hahsatna, cancer natna a thuhgim aneina laitah chu lhilun le kana a mang louva, atoh thei chan atoh a, Pathen lenggam kehletna a hospital chu aman asei banga, Pathen natohna pulpit platform hoitah a amanchah hi ahi. Nagentheina hahsatna jong chun natoh ding haimil hih in, na Pathen nathangvah ding chu haimil hih in, Pathen a nakipana ding chu haimil hih in. Ajeh chu nagentheina muna, nahahsatna muna jong chu Pathen natahsan a natoh thei chan natoh le, hiche muna chu midang dinga phattheibohna a napan ding ahi ti achaina pen a ahin sei hi ahi. Kasopi deium tah te ho, katu le kacha te ho, tutah nadinmun, nathilto ho chu ivet a ahile, mihem langa vet dingin mitlhi lon lon jeng atu hi ahi. Na insunga thi le man ahi. Nanei nalam kisuhmangna ahi. Nahamsetna, navangsetna, min nabol engsetna, nagel kom le nalung na tuntun jeng, nathangtom tuntun jeng. Amavang tuna kasei nom chu ipi ham? Pathen in nahamsetna, navangsetna jouse chu ama natahsan a, ama lungdei banga hinkho naman le, hiche ho jouse hamsetna vangsetna nagel jouse chu nangma phatchomna ding le nangma hamphatna dinga nahin heidohpeh ding ahi. Hijeh chun lunglha louvin pang jom jingin, Pathen in achaina le galjona napeh ding hi ahi. Tunia ihoulimnau, vangsetna phatchomna a heidoh, ti thua houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.